So guys, haino chwng tini tei waisa haino video khainani bagwi teisa nokhorlai phirukha. Garon bisingo tabuk norok jotono saimano o weather rokni kuno thik se kwrwi kha, jemon tini watwi hwnkhe khwna satung, khwna satung hwnkhe tani dino watwi. Om hai mama wngwi tongma bagwi chwng video rokno aswk khlai laiya, seler hwnwi bo amtwi khe tonglaio. Plus tei chwng para o tabuk carrom board rok bo kaisa thwngo hwnkha khe ang to belai kheno carrom board no hwnkhe belai sok wng tini am hai khe derai tongo, hwnkhe tei aroni bisingo tini tobo ham hamya chwng ekdum channel rok belai pura, pura tamo hinwi sanai joto channel ni analytics rok hwnwi amo bebak pura down wngwi tongbai kha, decrease wngwi tongbai kha ta, hwnkhe abo aroni dara tei belai khe kom wngkha hwnwi tini tei waisa chwng haino hai video khainani bagwi nokhorlai phirukha. Aroni bisingo video chini cameraman hwnkha khe bo belai kheno sori hamya wngjak pho. Aroni bisingo bo chwng kisa chwng khlai maya wng tonglaikha. Plus hwnkhe chwng tini jotono iko tini taisa haino hai dol kuthum lai phirukha chwng video khainani bagwi. Tabuk simi hwnkhe to ma khlai lai phiruknai, tabuk tang hwnkhe satung rok bo tak tei kisa din hamphio ko, waisa phuru khe belai satung ni dartwi chwng kunphang khailai manlaiya. Hwnkhe norok baksa baksa saija man maya. O je thanai video o chwng kaisa chwng video khailaimani sarai khe hinwi video khailaimani jaga o norok kwbangma borok no swngkha, jemon ogo hinwi mane aro kwbangma borok no comment khaikha je belai kuphur wngkha, belai phur chakha hai rai hinwi khe. Karon hwnkha khe chwng kaisa mane camera ang kaisa kwtal paimani jaga o, abo paimani, aro paimani bisingo ang abo phatsa miliri maya ang tini se dera o. Karon color ang sob somoi no agini camera o ba ani amtwi, tabukni camera o ba amtwi ni amtwi ang flat o nao, flat profile o na thini kisa miliri maya wngo. Aroni bisingo tabuk o camera obo Sony A7C namani, oro ang obono bo phatsa miliri maya wng thaka aphuru puila puila o aro thini kisa dera kha. Hwnkhe aboni bagwi pura flat namang namang aboni pore ulo tei waisa phuru hwnkhe tei kisa color rok tei kisa milirna rwngwi thangphikha, hwnkhe tabuk to swrwngwi tongkha aste aste exact pura color grading pura kaham khe khaisuk maya kho. Tobo khe tabuk su jora twi kisa kisa swrwngwi tongo, hwnkhe tabuk abono hwnkhe tini chini video hwnkha khe agini je part 2, part 3 amtwi hai rwgya, tini no obo tei kaisa kwtal obo wngkha chini o video wngnai bom hai hwnkha khe obo jemon tamo mone khaidi chwng kaisa chwla mane pora lekha pura complete wngjak. Ah jaga o chwla rok mane tabuk bekar tongwi tongo, mane kunu income khaiya hwnkha khe nogo bom hai khe treat khlaijak tei nijini bwrwi bai bom hai tamo tamo rok sajak amtwi hai rok. Aboni hai twi ne mane amtwi hai no twiwi kaisa chwng ta video swnamna nai tonglaio, hwnkhe temo chini story rok bo ham hamya pura complete no hinwi mano, story pura ang je swima rok hwnkhe to bebak no complete no hwnkhe tabuk suru chwng field o nokhornai chini bari hwnkhe aboni bagwi no tini chwng field o nokhorlaikha, hwnkhe chwng field o nokhormani bisingo tabuk chwng khailainai ekdom aram kheno. Hwnkhe amswkno kok, hwnkhe tei kaisa kok, ani agini kaisa camera tongmani, ah camera no hwnkhe ang phalik kheno hinwi tongo, ah jaga o pura flat profile no swnamjak, abono norok paikha hwnkhe norok color grading rok khainai ah video, ah camera bo jodi norok video rok khainai muchung kha khe kaham no kai tongo tak phano, ang hai phano aroni bisingo kaisa upgrade khaikha, camera paima khe onek balgwi thangkha, o camera paimani pore matro tinta se video khlai mankho. Aboni se swkang no onek pai paijak se, hai phano swrwngte, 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 omswk din hai wng thangkha, tabuk khe tabuk aste aste swrwngwi tongo, rwngwi tongo, amtwi hai kheno video quality bo chini teibo aste aste hamwi hamwi hai. So video ang no swkang no kaisa game thwng phunuknai, o game no norok jodi thwngna muchungo jang khe description box tei comment pin khairjak link, obono puila norok phone number bai register ma khainai, register khaima log logino 41 rupees oro money painai. Tei o game no thwngnani belai kheno kwlai tei norok jodi kuno problem rok wngwi tongkha khe norok direct bongni Telegram channel ni through twibo norok borok bai text mane chat rok khlaina norok jotono jar jar problem rokno norok solve khaimano tei plus o jaga support kaisa option bo tongo norok nugwi tongkha na corner o. Hingkhe ah jaga se bo norok borokni direct live chat khlaimano. To tabuk ang o recharge khaimani pore norok rang nugwi mankha na 1041 wngkha, aro bising ang tak thwng phunuknai Dragon versus Tiger. So aroni bising ang Dragon no tabuk ang 100 taka bet khainai. Tang nai tongdi iko, Dragon ang rang rijak, tei nang nangya tabuk phai result ni pore saimano iko 300 ang Dragon no rikha, tei nang nai nai tabuk iko nangwi rikha, tei nukha log logi nokni bwskango tabuk nang nong nugwi tongna khe tak tei haino hai ang tabuk aro tei bet khaiphinai, tabuk hwnkha khe ang Tiger o 500 taka bet khairsinai, tei nang naigina tei waisa jodi tang nangphi hwnkhe ekdom pura full pura bhagyo no ani hai tei ba. Tang nai tongo ang, tei nang nangya tang saimansinai. Iko, wah, nangwi se rwkha, tei nukha 500 taka rwimani logo logi nokni mokol bwskango nangwi se thangkha. Hingkhe kwtang naidi, aroni bisingo norok iko naidi ani rang logo logi bwswk 1800 taka rang wngwi thangkha, bahai khe hingkhe nokni bwskango ang nokno thwngwi ukwi phunukha tei o jaga o game norok kunu wana nangya, oro 24/7 customer service bo tongo, kunu wana kwrwi. Hachingo se saipai jora video chengna swkang watwi rok wow hwnwi hothat chakhe iko na hani. Watwi video o to kaya saimaliya bwle, tabukhe watwi hwnwi no chwng sati rok humla sima tonglai kha. Watwi rok sati phai nahari iko. Huda, ma gwnang. Eyom bagwi no video khainani hwnwi suru no. Nokhorjak liya tabuk. Omtwi no omtwi hodat hodat rok watwi bai rw hai nokha biyang biyang phatar somtoi watwi rok wai rw. Aboni bagwi no nokno sabo. Kisisa phung ajiri jiri nokhala ai nokha naisigwi kisisa somtojak hwnkhe tahari hinwi. Nang to hai derai tongwi ba. O kok ringya sle. Acha do nwng tini onek din pore video khaina nokhorwi bai ma tongkha sakala. What is where khle ar nalai te. Ma. Nono ang onek din pore video khaina nokhorwi bahai ma tongkha swngma da watwi ba nokhorwi sai tong. Ar nang tongma se watwi wire kha ar nalai ta. Nwng watwi rosa na. Rosa rosa ya. Ge yang laga bai dalin pusa. Ha? Watwi wano hinchen, watwi buphuru wano hinchen nana simla yang laga buna baga. To so sas ma di nam sai. Video khaimang khaimang video ni kani kwcharo no mwthagwi mai khilaikha. Hotat cha tangwi hwnkhe tabuk chatu boyar, bini ma hwnkhe ani pi no kwlaio, hwnkhe bo hotat cha tamjani lengo hwnwi khwnaui tabuk phatsa video rok pura off khailaine ma phailaikha, hwnkhe bo tabuk nogo thangjak, hwnkhe chwngno oro naisingdi hinwi sai kwlang thangma ba bono naisiklaima tonglaio, bo phatsa nok thang haigra hwnwi. Hwnkhe wansukmani tini tai video wnglakha haima tongo, hwnkhe chwng suari bo phaimani bobo tabuk naina hwnwi thangjak, hwnkhe aboni pore bo naiwi ukullaini suari no bo nogo tonwi sinai, hwnkhe tini tai video khlaijak lakha, khwna swng sinai, tangwi hwnkhe tini hotat chom hairok thangkhe bobo tabuk video khaikha, hwnkhe bobo video khaite khaite tai hasi khusi bobo khlai tong, khlai manglak. Tangwi hwnkhe kaisa nogo se kaisa hai problem thangkhe bo phat mane bobo hai hasi khusi video khlai tong yang thanai bele aphuru no bono je tabuk bai bono call khlai phuru no bini bai no hwnkhe bai call khlai phuru no bobo kisa tamjani hai bo wngjagwi thangkha, hwnkhe aboni dartwi video aswk phat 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 ma pairwlaikha, dupa sabo chwng je jaga chwng naitongmani je location naitongmani aroni phatsa ma pairwlaikha. Hwnkhe amsukno amtwi hai rok wngkha hwnkhe to kunu phano khaina kwrwi amtwi hai video rokno bo chwng off no ma khai pailainai boro abo hai rokno samung nangya wngwi ba video no ba aswk important kwrwi khalai tongmani ba hai diba nogo kaisa problem wngkha jokhon ba. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini video khlai lailiya, video khailiya hinwi tini chwng nogo phai pailaikha hwnkhe tabuk nogo jotono phailaijak. Chwng khe buphang tola eko chwng je chini regular chwng achuklaimani jaga obono chwng o jaga no tabuk achuklai tonglaio. Hwnkhe tabuk bo boyar no naising tonglaio, bo phainai taisa haino hai nogo bom hai wngkha ham humya. Bo tak thangwi no chwngno sapainai, hwnkhe chwng bono naisinglai tonglaio ta. O jaga o nok tongo, a nogo hwnkha khe chwng carrom board rok thwngo, watwi o hwnkhe a jaga carrom board thwnglaio, hwnkhe plus aro watwi wngya hwnkhe iko o jaga twi phailaio, iko o jaga iko oro kwcharo kwchak tongo, a jaga carrom board beralaio, hwnkhe beraino thwnglaio ta. Oborok hwnkha khe daily loss thangjaknai rok. Abar borok double khe thwngna hwnkha khe bo thwngna soya borok sob somoi bahai khe thwngna hwnkhe single se bongkha goisionai. Iko ar thani bongkhe derok. Rwbo rwngtiya. Aroni bisingo se bo se single thwngnani hwnkhe ba chwng bai khe sokoljak bai tei iko hai daily loss pata pata. 100, 150 daily no hai mamang. So iko sinoron daku, phota photo phuljak. Tai yango tongo iko bini bwsano bo. Tei baki rokno bebak ri rohor bai khe obo masa tong sio tabuk. Bo simin tong sio, bwrwi obo. Bo simin masa tong sio. Yang khe iko daku, phota photo phuljak borok bwthana hai khe. Hwnkhe yang tongo iko buma, hwnkhe abo tongo Max. Tukui musui paimani pore iko norokno ang to norokno swi rok phunugwi paikha tabuk norok saimano iko hi bono o tabuk oro bwrwi iko o swicha bwrwi bono jodi norok paina rok muchung kha khe comment khlai mano. Tai bini price norok tai aboni price bwswk obo bwswk hai re hinwi norok swngna nangya bini price wngkha khe chwng last obo jera paina muchungnai belai kheno discount kaham kwrwi norok nang price sachinai bini price wngnai matro 10K. Tei baki rokno ang beng no 12K khe ri rohor bai khe bwrwi hwnkha khe ar chwla hwnkha khe ang 15K khe ri rohorkha. 15K khe duita chwla tongmani duita ri rohorkha tei bwrwi rokno hwnkha khe 12K khe rohor bai khe aroni bisingo tabuk obo khorok obo masa tong sibo. Norok ano comment khai sabai sidi ang tabuk obono phal khina nai tongo. Nok wansugwi tongkha na bono hwnwi boya ekol nokhla. Phunukha. Eko. Ang omono bo phalik kheno nai tongo, jori kebo jori painani interest rok tong kha, omono jori painani muchung tong kha, omo hai bike rok khe ang kom damo no omono bo ri paina nai tongo, soi soi ni no kono chengra ya. Abo ang nokno phunukgano. Omo bwswk chalokjak kha norok naimanano. Matro iko 3932.5 jabo. Mane 3900 se matro chalokjakho. Not even 4K abo aswk. Aswk khe kom chalokjak o bike tabuk. Hingke jodi norok o bike no paina muchungwi tongkha, ang khe to omono ekdom chalogwi salary se thangkha amswk baino. 3000, 3000 hai phano, o mane 3000 hai rok no wngkha na chalokmani, amswk hai ni bisingo no ang khe o bike no chaloknani se pura selai thangkha. Norok jodi paina muchung kha hingke ang norokno phunuknai ukuluk bwskang number plate hingka hingke ang no para o simi chalogo hinwi no najakya, phatar phatar bo thangjakya, Agartala bo thangjakya, ang o bike para simi chalokma ba ang no number plate najakya. Swnamnani thangkha hingke tabuk 30K nangnai. Hingke ang swnamya haino tonwi rikha ta. Aboni bagwi kwtang norok jodi swnamna muchung hingke 30K thanai, jodi norok swnamwi ukui nana nangkha hingke bike ang belai kheno kom khe rihornai, norok o bike no nugwi tongkha na pura kwtal. No o bike mane khe stand hao habwi poito no bike kwlaiya kho. Agini ani bike wngthung, ani tamo hwnai scooty wngthung, kongthung, ang amtwi hai rokno hwnkhe bike rok amtwi rok nukha, ang belai kheno jotno khe chalogo, plus ang amtwi rokno khi kwlaiya, kun bo ya, eko tak phano kuno jaga phano body rok bo norok nugwi tongkha na, kun jaga phano kuno scratch kwrwi tei norok obo tei o jaga ni side je mirror rok pura bebak tongbaio, norok aram se jodi omo aboni bisingo norok jodi tabuk norok paina rok hwnwi thang hwnkhe to single seat extra prai 7000 hai nangkha ang obo. Hingke o bike no ang phalphuru o seat no bo ang to kun kam kwrwi, obono ang khamplai swnamno buya kun buya. Hingke ang obono bo o bike je painani logi o rwi rohornai. Emne tak jora twi hai prai contact phain tongo, tabukhe price kisa misa mil lai andar tei ang tak jora twi sarwi ya kho. Tai bisiya, tai belai belai wngkha hingke ang obono mane je price salaimani amswk rokni bisingo phano ang rwi rohorwi manjago, tabukhe tak jora twi tai kisa, tai kisa swk rok do mano hinwi nasingwi tongkho. Hingke abono aro jodi paina muchungwi rok tongkha hingke contact khaidi, naimano aramse. Oboni price hingke chwng nangkhe phone twi phano salaisino na text khai phano salaisino, amo hai khe direct video o ang saliya. Jodi norok paina rok muchungwi tongkha hingke contact khaidi bas, ang nokni bagwi ekdom ready no, jephuru muchung aphuru twlang thangmano, tini khe tini, khwna khe khwna. Ang omo phalwi kwtal haino haino naphio nani bagwi. Norok uansugwi tongkha na, hai omo waisa, omo waisa, omo twiya. Ang bike beshirbak kom no chalogo, tabukhe ang second hand rok painani muchungya, ano babu bo second hand rok kun manwi pairiya, ar thani ang derao. Ang khe muchungmani khe amtwi no second hand paiwi salnwi saltham chalogwi tei waisa phalnani. Phiyaba nogo ang amo hai ma paiya second hand rok, paikhe paikhe kwtal ma paio, ar thani derao. Hingke amo khe kwtal, kwtal hinwi paitwi phaikha, kwtal paitwi phaimani bisingo ekdom kom chalokjak, jodi norok paina muchung hingke twlang thangmano ekdom kwtal no hinwi mano pura. Kaisa, tei kaisa belai kheno mwnwi kothok kok hwnkha hwnkhe, o local kurisa, bo sob somoi ani bike no imang nukphu, hwnkhe no ang se swngpaio. Ei, eko dara nini o bike number tamo swngkha mo, eko bike number se najaya kho. Eko bono tamo hinsa hwnkhe ani o je bike number, je bike ni, je bike o je number tongo nam simi sai rw. Abo tamo hwnkhe 650. He da? Oh. 650 ya da? Hwnkhe 650 no ang khe bono oboni bisingo no nwng tir number swnamwi thwngdi hinwi hwnkhe aroni bisingo nango kun number no nangya. Buino jotono scooty rok, bike rok, gari rok jephuru ma chalogo hai re hinwi hwnkhe a gari number hinwi tir thanglaio. Bo khe sida ano omono mang nukphu. Ang tam khainai ba ang bo bono aroni bisingo no bike number jim sai rw 650. Aroni bisingo guri swnam thwngdi. Aroni bisingo bo khe nangjagwi haino chwng party chwng 50 rokni. O munchi ma se yana sila. Joto hai munla. Joto hai munla. Nwng man ta. So tabuk bike to twi nohor gra kha, tabuk nokno ang chwng bahai khe din kati, agi to cricket thwngo. O ek time o mar hwn cricket thwnglaikha. Aboni pore football thwnglaikha mar kheno. Tabuk hwnkhe ang jedino video rok khlaiya, chwng haino jedino haino tonglaimani din ta. Mane chini time pass khaimani mane jaga rok ang nokno tabuk phunugwi nai. Chwng bahai khe time pass khai. Din phaikhe phung aini bachamani pore chwng bahai khe sari wng a jaga nokno tak thangwi phunukgwi. Hare kaphaidi. Ko, o jaga o no chwng carrom board rok thwngwi din kati laio. Ar thangwi thwngliya. A jaga mamang chwng din kati laio, iko sal phaikhe no buphang tola phailaio, carrom board thwnglaio, team team thwnglaio, single single thwnglaio, amo haikhe mamang chini din laio. Hwnkhe amswkno, amswk baino ani o vlog no mwthak sinai, nokni bagwi ang belai kheno phunukha je nokno chwng bahai bahai khe rok din kati rok, aborok no ang beng phunuk baikha, plus aroni bisingo tei ani bike phalnani rok bo nokno norok tak sai mankha, plus aroni bising o tei kaisa tongkho iPad bo kaisa tongkha ani, sorry, iPad ya, tamo swkang Mi Pad, Mi Pad bo kaisa tongo, abono bo ang tak phal khe nai tongo, aboni se tei kaisa sakani no upgrade khainani bagwi omono phalwi abono painani hinwi uansugwi tongo, jodi norok Mi Pad 5, 6 GB RAM, tei 128 GB. Jori norok amno paina muchung kha hwnkhe aboni twibo norok ang bai contact khaimano, ang ekdom kom damo ri rwno embo. Belai kheno hambai tei ani o vlog tini o jaga no paisinai tei norok ani channel no subscribe, like khainani rok ta pokdi. Belai kheno hambai.